wir begrüßen Sie mal in eurem Danke. Danke, dass ihr gekommen seid heute. Einige erinnern sich sicher noch an Philipp. Er war schon 2, 3 Mal bei uns, genau. Er ist Musiker und Prediger und ich denke, wir werden auch heute beides genießen können, genau. Vielleicht noch einen kurzen Satz, dann gebe ich dir. Ich habe großen Respekt vor ihm, ich sehe auf Facebook das ganze Jahr. Er ist sehr aktiv, immer noch sehr aktiv, überall auf Reisen und überall. Immer mehr, ja, ich hab wirklich das Gefühl, immer mehr. Genau. Und deshalb danke, dass ihr Zeit genommen habt, hierher zu kommen. Der Herr segne dich. Halleluja. Alle zusammen. Viele Grüße, meine Brüder und Schwestern. Ich habe präpariert, auf Deutsch zu predigen, aber ich will auf Französisch, weil ich habe gehört, dass es gibt einige Franzosen hier. Aber ich will zum Anfangen zwei Lieder auf Französisch. Je bénirai ton nom. Ich will deinen Namen segnen. Zum Üben. En tout temps, en toute occasion, favorablement, en tout temps, en toute saison, je bénirai ton nom, Dieu vivant, fidèle et bon, Dieu de compassion, en tout temps, sans condition, au-delà de la raison, je bénirai ton nom. Je bénirai ton nom, je bénirai ton nom. Je bénirai ton nom. Mit meiner Musik. En tout temps, en toute occasion, favorablement, en tout temps, en toute saison, je bénirai ton nom, Dieu vivant, fidèle et bon, Dieu de compassion, en tout temps, sans condition, au-delà de la raison, je bénirai ton nom, je bénirai ton nom.
den Namen des Herrn segnen. Aujourd'hui, je devrais parler très vite Heute werde ich sehr schnell reden, parce que j'ai prévu une prédication de 1h30 seulement en allemand. weil ich habe einen Predigt vorbereitet für 1,5 Stunden auf Deutsch. Donc vous avez de la chance, nous sommes attendus à la maison pour 17h. Also ihr könnt euch vorher um 17 Uhr nach Hause zu gehen. Donc on devra terminer pour 16h30. 16:30 Uhr werden wir circa da sein. Alors j'aimerais chanter encore une chanson qui s'appelle Nouvelle Révélation. Ich werde ein neues Lied singen, neue Offenbarung heißt es. Et je crois qu'aujourd'hui, le Seigneur nous amène dans une nouvelle révélation. Ich glaube, heute Morgen möchte uns der Herr eine neue Offenbarung schenken. J'ai besoin d'une nouvelle révélation du Seigneur chaque jour. Ich brauche eine neue Offenbarung des Herrn jeden Tag. Je ne peux pas me contenter, je peux être reconnaissant de ce que Dieu a fait. Ich kann dankbar sein für das, was Gott schon getan hat. Mais je ne peux pas m'en contenter. Aber es kann nicht genug sein. Parce qu'il y a des gens autour de nous, qui ont besoin de cette révélation du Seigneur. Weil es gibt Leute um uns herum, die brauchen diese Et Offenbarung. le Seigneur m'a choisi. Der Herr hat mich erwählt, Le Seigneur t'a er hat choisi. dich gewählt, Il t'établit, il veut te former pour que tu ailles. er hat dich geformt, etabliert, damit du gehst. Parce que le monde attend sur toi. Weil die Welt wartet auf dich. Nouvelle révélation. Neue Offenbarung. Regardez et voir dans l'invisible, écouter, percevoir l'inaudible, rechercher et vivre l'impossible, dans la confiance et l'assurance de ta présence, de pleurer en paix dans les tempêtes, retrouver le sentier des conquêtes, transformer en victoire mes échecs, saturé de gloire par la vérité sur le chemin que je veux suivre, de victoire en victoire vers la liberté, enivré de l'envie de vivre une nouvelle révélation de la puissance de pour moi sur cette voie, souffle de vie, Saint-Esprit, je m'attends à toi. Jésus, ta vérité libère, tes promesses à jamais sont certaines. En toi je suis héritier du Père. Tu as dissipé mes ténèbres par ta lumière. Jésus, ta vérité libère. Tes promesses à jamais sont certaines.
brauche mich und dich, Heiliger Geist. Viens te révéler ce matin. Viens nous révéler. Offenbare uns dein Wort. Ouvre les yeux. Öffne meine Augen. Alléluia. Si tu t'attends à une nouvelle révélation ce matin. Erwartest du dich heute Morgen eine neue Offenbarung? Amen. Amen. Je fais très rapidement une petite annonce. Mal ganz kurz eine kleine Ansage. Nous avons un stand là derrière. Wir haben einen Stand hinten. Et nous insistons pour que les gens se servent sur ce stand. Und ja, ihr könnt gerne vorbeikommen. Il y a des livres, il y a des Es CD, gibt Bücher, es gibt CDs, il y a aussi une clé USB es ici. gibt auch einen USB-Stick. Nous avons 3 livres Wir haben 3 Bücher. et le troisième c'est celui-là, Libéré. Das dritte Buch ist dieses Buch, Befreit. Nous l'avons disponible en 8 langues. Wir haben dieses Buch in 8 Sprachen. Et si nous insistons pour que les gens se servent, c'est que nous offrons ces productions. Wir geben diese Bücher, Nous offrons gratuitement. wir geben diese gratis. Et si vous désirez soutenir pour que nous puissions continuer de produire des livres et du matériel comme ça, vous pouvez le faire. Il y a une petite boîte. Und wenn ihr etwas spenden wollt, um dieses Werk zu unterstützen, habt ihr eine kleine Kiste. Ce livre ici, nous venons de commander 20 000. Von diesem Buch haben wir jetzt 20.000 bestellt. Et avec ces 20 000, nous aurons imprimé 100 000 exemplaires. Mit diesen 20.000 werden wir insgesamt 100.000 En 8 langues. Et gemacht haben in 8 Sprachen. c'est distribué en particulier dans les prisons Und das ist auch verteilt in Gefängnissen d'Europe, d'Afrique et d'Amérique du Sud. in Europa, Afrika und Südamerika. Et l'évangile est propagé grâce à ce livre. Und das Evangelium ist proklamiert durch dieses Buch. Alors voilà, dans toutes ces langues sur la table, j'ai oublié le français. Ich habe es in verschiedenen Sprachen mitgebracht, habe leider Französisch noch Donc vergessen. si vous le voulez en français, il faudra nous le commander. Wenn ihr das auf Französisch wollt, dann müsst ihr es bestellen. En français, j'ai les 2 premiers livres que j'ai écrits qui sont vraiment très très, Aber auf très Französisch habe ich impactants. die 2 ersten Bücher, die ich geschrieben habe, auch dabei. Et
Pour ceux qui ont encore des lecteurs CD, les chants que vous avez entendus sont sur ce CD-là. Die ihr gehört habt, sind auf dieser CD. Et puis, ceci, ce n'est pas un CD, c'est un coffret USB, une clé USB, Und das ist kein CD, das ist ein USB-Stick, où vous avez tous les CD, tous les livres et même les livres en version audio. wo alle Lieder, alle Bücher und Audiobücher drauf sind. Voilà, Genau. je l'ai bien oublié. Ich habe nichts vergessen. Ah, nous avons une lettre de nouvelles, mais je ne peux pas la prendre parce que mon épouse, elle s'en sert de... Wir haben noch so ein Dokument, aber meine Frau benutzt es, um sich zu lüften. Voilà, nous sommes avec ma très chère Jocelyne. Wir sind hier mit meiner wunderbaren Frau Jocelyne. Nous sommes jeunes mariés. Wir sind verheiratet. Ça fait juste 40 ans au mois d'août. 40 Jahre im August. Merci d'applaudir Jocelyne. Le thème du jour, c'est notre héritage en Christ. Notre héritage en Christ. Unser Erbe in Christus. Et dans cette réflexion, nous allons définir quel est notre héritage en tant qu'enfant de Dieu. Et vous allez peut-être découvrir quelque chose de nouveau. Wir schauen uns an, was unser Erbe in Christus ist. Und vielleicht werdet ihr auch neue Dinge erfahren. Mais en introduction, j'aimerais préciser quelque chose. Aber ich möchte etwas zeigen. L'héritage est réservé aux enfants. Das Erbe ist reserviert für die Kinder. Dans Jean 1, verset 12, In Johannes 1, Vers 12 Jésus nous dit à ceux qui ont reçu, ceux qui croient en son nom, Jésus a donné le pouvoir de devenir enfant de Dieu. Enfant de Dieu. Genau, allen Aufnahmen geht Gabe das Anrecht, Kinder Gottes zu werden. Denen, die an seinen Namen glauben. Alors on peut naître chrétien, je suis né chrétien dans une famille chrétienne catholique. Man kann christlich aufwachsen. Ich zum Beispiel bin in einer katholischen Familie aufgewachsen. Je suis né chrétien, Ich bin geboren als Christ, mais je suis devenu enfant de Dieu. aber ich bin geworden ein Kind Gottes. Et il est très important, tu peux mettre un peu moins fort, Und so sicher ich will leisten. il est très important de savoir, Es ist sehr wichtig zu wissen, est-ce que je suis enfant de Dieu réellement? bin ich ein Kind Gottes? Il y a une différence entre chrétien et enfant de Dieu. Es gibt einen Unterschied zwischen Christ und Kind Gottes. Il ne devrait pas y avoir de différence. Es sollte eigentlich keinen Unterschied geben. Tu peux peut-être baisser le micro ici, Leise. le baisser encore. Il ne devrait pas y avoir de différence. Es sollte keinen Unterschied geben. Mais il y en a. Aber es gibt einen Unterschied. J'ai rencontré des chrétiens dans le monde, Ich habe Christen überall kennengelernt. parfois des pasteurs, Manchmal Pastoren, des évangélistes, des apôtres, Evangelisten, Apostel. qu'on a découvert escrocs, menteurs, voleurs, voleurs. Aber ich habe gefunden, Betrüger, Diebe, Malheureusement, Leute, die stehlen. Leider. c'est pour ça que quand on me demande est-ce que vous êtes chrétien, Und deshalb, wenn jemand mich fragt, bin ich Christ? je dis je ne sais pas. Dann sage ich weiß es nicht. Dites-moi ce que vous mettez derrière ce mot Machen wir das, was man hinter diesem Wort stellt. et je pourrais vous répondre. Dann kann ich auch wirklich eine Antwort darauf geben. J'étais chrétien jusqu'à l'âge de 25 ans. Ich war Christ bis 25 Jahre alt. À 25 ans, je suis devenu enfant de Dieu. Aber als ich 25 wurde, wurde ich ein Kind Gottes. Il y a eu un changement. Es gab einen Wechsel. J'ai changé de royaume. Ich habe das Königreich gewechselt. J'ai changé de maître. Ich habe den Meister gewechselt. Auparavant, je pouvais me permettre des petits mensonges. Vorher konnte ich mich ein paar Lügen erlauben. Mais j'ai quitté le père du mensonge pour aller dans le royaume de Jésus qui est la vérité. Aber ich habe den Vater der Lüge verlassen, um beim Meister der Wahrheit zu sein, Jesus Christus. Quand tu es enfant de Dieu, tu ne peux plus te permettre de mensonges. Wenn man ein Kind Gottes ist, kann man sich Lüge nicht mehr erlauben. Si tu es du côté de la vérité, Wenn du auf der Seite der Wahrheit bist, tu as changé de royaume. dann hast du das Königreich gewechselt. Quand j'étais chrétien, Als ich Christ war, je pouvais me permettre de voler. dann durfte ich noch stehlen. Ah, mais je ne volais pas dans les magasins. Ich habe nicht in Läden gestohlen. Je volais l'assurance. Je volais l'assurance. Ich stehe bei der Versicherung. Parce qu'on paye tellement Denn de du primes, kriegst so viel für die Versicherung, on peut bien récupérer un peu, on peut bien da voler wollen un auch peu. etwas wieder zurückholen. Quand tu es enfant de Dieu, Aber wenn man ein Kind Gottes ist, tu
Tu ne peux plus te permettre. Kannst du das nicht mehr tun. Tu ne peux plus te permettre de tricher aux impôts. Dann kannst du nicht mehr deine Steuern bestehen, betrügen. Tu ne peux plus. Kannst du das nicht mehr tun. Tu as changé de Du royaume. hast das Königreich Ça, gewechselt. c'est très important. Das ist sehr, sehr wichtig. Mes amis, la première question, c'est est-ce que tu as vécu cette nouvelle naissance? Die erste Frage ist, hast du diese Neugeburt erlebt? Et pour pouvoir répondre, il faut se poser la question, dans quel royaume est-ce que je suis? Und man muss sich die Frage stellen, in welchem Königreich bin ich? Est-ce que je suis encore un peu dans les ténèbres? Bin ich noch ein wenig im Schatten, in der Dunkelheit? Ou est-ce que je suis passé du côté de la lumière du monde? Oder bin ich auf die andere Seite gegangen, auf die Seite des Lichtes? Dans Éphésiens 5, In verset 8, Epheser 5, Vers 8 steht geschrieben. l'apôtre Paul nous dit quelque chose de très intéressant. Der Apostel Paulus sagt uns etwas sehr Interessantes. Autrefois, vous étiez ténèbres. Früher wart ihr in der Finsternis. Lorsque j'étais chrétien, je n'étais pas un mauvais garçon, Als ich ein Christ war ich kein schlechter Junge. mais j'étais dans les ténèbres. Aber ich war in der Finsternis. Autrefois, vous étiez ténèbres. Vorher warst du in der Finsternis. Maintenant, vous êtes lumière dans le Seigneur. Jetzt bist du Licht im Herrn. Hallo. Hallo? Mais si vous êtes lumière dans le Seigneur, Jetzt seid ihr Licht im Herrn. alors marchez comme des enfants de lumière. Dann müsst ihr laufen wie Kinder des Lichtes. Si tu es lumière, tu marches comme des enfants de lumière. Wenn du Licht bist, dann läufst du wie ein Kind des C'est Lichtes. tellement important. Es ist so wichtig. Dans 2 Corinthiens 5, 17, In 2. Korinther 5, 17, l'apôtre Paul nous dit, si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle création. der Apostel Paulus sagt uns, wenn du ein Christ bist, dann bist du eine neue Kreatur, eine neue Schöpfung. Wenn Les du neu choses geworden bist. anciennes sont passées. Das Alte ist vergangen, Toutes choses sont devenues siehe, nouvelles. alles ist neu geworden. Alors pourquoi c'est important de savoir si nous sommes réellement enfants de Dieu? Warum ist es so wichtig zu wissen, ob man wirklich ein Kind Gottes ist? Parce que l'héritage, il est pour les enfants. Weil das Erbe für die Kinder ist. Je ne suis pas très riche, Ich bin nicht sehr reich. mais à mon décès, les enfants auront hérité un peu quelque chose. Wenn ich sterbe, dann werden meine Kinder etwas erben, hoffe ich. Ce sera pour eux, pour mes enfants. Das wird für meine Kinder sein. Et notre héritage, l'héritage Unser Erbe, que Dieu a en réserve, das Gott für uns bereithält, est réservé aux enfants. ist reserviert für die Kinder Gottes. Alors je vais lire Romains 8, versets 15 à 17. Ich möchte Römer 8, 15 bis 17 lesen. Vous n'avez pas reçu un esprit de servitude pour être encore dans la crainte, mais vous avez reçu un esprit d'adoption par lequel nous crions Abba, Père. L'esprit lui-même rend témoignage à notre esprit que nous sommes enfants de Dieu. Denn ihr habt nicht einen Geist der Knechtschaft empfangen, dass ihr euch wiederum fürchten müsst, sondern ihr habt den Geist der Sohnschaft empfangen, in dem wir rufen, Abba, Vater. Et la suite dit, or si nous sommes enfants, nous sommes aussi héritiers, héritiers de Dieu, co-héritiers avec Christ. Si toutefois nous souffrons avec lui, afin d'être glorifiés avec lui. Und weiter steht, der Geist selbst zeugt zusammen mit unserem Geist, dass wir Gottes Kinder sind. Wenn wir auch Kinder sind, so sind wir auch Erben, nicht Erben Gottes und Miterben des Christus. Wenn wir wirklich mit ihm leiden, damit wir auch mit ihm verherrlicht werden. Alors on voit qu'à la fin, il y a une condition. Aber man sieht am Ende als eine Kondition. Nous sommes héritiers, nous sommes co-héritiers, mais il y a une condition. Aber es gibt eine Kondition. On verra plus tard ce que Wir werden signifie cette condition. nachher schauen, was diese Kondition ist. Mais j'aimerais déjà vous poser la question. Qui est-ce qui est enfant de Dieu? Ich möchte euch jetzt eine Frage stellen. Wer ist ein Kind Gottes? Normalement, si vous êtes enfant, vous êtes aussi héritier. Amen. Normalerweise, wenn du sagst, du bist ein Kind Gottes, dann bist du auch ein Erbe. Alléluia. Halleluja. Mon frère, Mein Bruder, quel est ton héritage? was ist dein Erbe? Ah, ok. Quel est ton héritage? Was ist dein Erbe? Was ist dein Erbe? Alle Verheißungen Gottes, ewiges Leben, alle Verheißungen. Oh, das ist etwas. La vie éternelle Et des promesses de Dieu. Alléluia, toute la gloire au Seigneur seulement. elle est déjà arrivée à la fin de mon Sie ist message. schon an der Schlussfolgerung meiner Predigt. Parce qu'elle a dit d'abord la vie éternelle. Es hat zuerst gesagt, das ewige Leben.
Amen. Est-ce que vous avez hérité la vie Haben wir éternelle? das ewige Leben geerbt? La vie éternelle, c'est notre héritage Das ewige Leben ist unser Erbe. céleste. Himmlisch. Himmlisches Erbe. Himmlisches Erbe. La vie éternelle, himmlisches Erbe. Unser himmlisches Erbe. Mon héritage céleste. Ein himmlisches Erbe. Quand tu deviens enfant de Dieu, Wenn du ein Kind Gottes wirst, tu reçois cet héritage. bekommst du dieses Erbe. Comme ça. So, C'est acquis. Tu reçois la vie éternelle. du bekommst es automatisch. C'est gratuit. Es ist gratis. Mais ma soeur, elle a dit autre chose. Meine Schwester hat noch etwas anderes Il gesagt. y a un autre héritage. Unser Erbe. Und es war. Durch die Gnade Gottes. Ja, aber du hast gesagt, die Verheißungen. Ja, die Verheißungen Gottes. Ja. Les promesses de Dieu. Die Versprechen Gottes sind auch unser Erbe. Amen. Est-ce que c'est notre héritage? Est-ce qu'on les reçoit comme ça? Bekommen wir ein Erbe so, Si nous obéissons à sa parole, wenn wir sein Wort gehorsam sind, nous y reviendrons. wir kommen wieder zurück. Mes amis, ce qui est important de savoir, Was wichtig ist zu wissen, ist, et que j'aimerais vraiment que chacun comprenne, ich möchte wirklich, dass jeder versteht, heute Morgen, nous sommes héritiers. wir sind Erben. Il y a un héritage qui nous Es appartient. gibt ein Erbe, das uns gehört. L'héritage céleste, nous l'avons reçu comme ça. Wir haben das Erbe so bekommen. L'héritage terrestre, les promesses de Dieu, Die Verheißungen auf der Erde il nous appartient de les conquérir. müssen wir akquirieren. Et à la fin du verset, dans Am Romains Ende des 8, Verses, 17, im Vers 17, nous comprenons comment conquérir ces promesses. versteht man, wie man diese Versprechen akquiriert. Il a dit, si toutefois nous souffrons avec lui, Wenn steht geschrieben, wenn wir mit ihm leiden, wenn wir wirklich mit ihm leiden, si nous souffrons avec lui. wenn wir mit ihm leiden, Alors mon frère, ma soeur, also mein Bruder, meine Schwester, si tu veux conquérir les promesses de Dieu, wenn du diese Versprechen holen willst, tu dois souffrir, dann musst du leiden. tu dois porter ta Dann musst croix. du tragen das Kreuz Gottes. La vie sera difficile, Das Leben wird schwierig sein. très difficile. Sehr, sehr schwierig. Et plus ce sera Und difficile, desto schwerer es wird, plus tu vas recevoir ton héritage. desto mehr wirst du das Erbe erhalten. Est-ce que c'est vrai? Stimmt das? Écoutez, ce que Jésus dit, Was ce que Jesus hier Jésus sagt, dit. Quand Jésus, dans Luc 4, 18, in Lukas 8,14, démarre son ministère, sein Ministerium beginnt, sein Dienst beginnt. qu'est-ce qu'il dit? Was sagt Christus? L'Esprit du Seigneur éternel est sur moi, car il m'a oint pour porter de bonnes nouvelles aux malheureux, je peux traduire après, pour guérir les cœurs brisés, pour délivrer les captifs, pour libérer les prisonniers, pour rendre la vue aux aveugles et pour proclamer la grâce aux condamnés. Der Geist des Herrn ist auf mir, weil er mich gesalbt hat, den Armen frohe Botschaft zu verkünden. Er hat mich gesandt zu heilen, die zerbrochenen Herzen sind, die Gefangenen befreien zu verkünden und den Blinden, dass sie wieder sehen werden, zu schlagen, die Freiheit zu setzen. Ça nous parle d'héritage. Hier steht von Erbe, D'héritage terrestre. das Erbe der Erde. Est-ce que c'est vrai, ma soeur? Stimmt das? Ça nous parle d'héritage. Es redet von Erbe. Alors il y a un héritage céleste, mais il y a un héritage terrestre. Es gibt das himmlische Erbe, aber es gibt auch ein Erbe auf Erden. Les promesses de Dieu sont notre héritage terrestre. Die Versprechen Gottes sind unsere erdlichen Versprechen. Ce matin, quand j'ai repréparé ce message, Heute Morgen, als ich diese Predigt angeschaut habe, j'ai été conduit dans Luc 5. wurde ich geführt in Lukas 5. Vous savez, quand on amène le paralytique devant Jésus, Also on man, démonte le toit, on amène le paralytique. als man den Gelähmten vom Dach hinunter zu Jesus brachte, Et Jésus prononce deux phrases, sagt Jesus zwei Sätze. très intéressantes. Sehr interessant. La première phrase, il dit au paralytique, tes péchés sont pardonnés. Zuerst sagt ihm, deine Sünden sind vergeben. Es ist vollbracht. Es ist vollbracht. Tes péchés sont pardonnés. Deine Sünden sind vergeben. Tu as reçu l'héritage céleste. Du hast das Erbliche, das Erbe vom Himmel erhalten. Tu peux mourir. Jetzt kannst du in Ruhe sterben. Es Tu es ist gut. sauvé. Du Tu es bist pardonné. gerettet. Du bist vergeben. Et après, Und dann, est-ce que
Le paralytique a dit à ses 4 amis, c'est bon, je suis pardonné, vous pouvez reprendre mon lit. Sagte der Gelähmte, hey, jetzt ist gut, ihr könnt mich wieder rausbringen, jetzt ist es alles in Ordnung. Le paralytique était venu pour plus que ça. Der Gelähmte kam für mehr. Et Jésus le savait. Und Jesus wusste es. Il a dit, prends ton lit Und er sagte ihm, nimm dein Bett, et marche. Lève-toi, prends ton lit et marche. lauf, nimm deine Matratze und lauf. Retrouve ta liberté. Finde deine Freiheit. Et les promesses de Dieu, mes amis, Versprechen Gottes, meine Freunde, nous parlent de liberté. sprechen von Freiheit. Et ce paralytique, quand il se lève, Und dieser Gelähmte, als er aufstand, lève-toi et marche. steh auf und lauf. Marche. Lauf. Va témoigner plus loin. Geh die Zeugnis Va weiter weg. témoigner plus loin. Va témoigner de Die ce Zeugnis von dem, was ich für dich getan habe. Et commence de vivre cet héritage terrestre. Man fängt an, dieses Erbe auf der Erde zu leben. Cette liberté. Diese Freiheit. Alors lorsqu'on reprend Luc, ce que Jésus a dit, qu'il est venu porter de bonnes nouvelles aux malheureux, etc., Wenn man liest in Lukas, dass Jesus die gute Botschaft gebracht hat, damit wir sie weitergeben, on comprend que Jésus est venu nous libérer. verstehen wir, dass Jesus gekommen ist, um uns zu befreien. Si je dis autour de moi, Jésus est mon sauveur, Wenn ich um mich herum sage, Jesus ist mein Retter, les gens à qui je dis ça, die Leute, denen ich das sage, ils vont me dire, et alors? die werden mir sagen, und? Was soll ich damit tun? Et alors? Und? Si je dis Jésus est mon libérateur, Wenn ich sage, Jesus ist mein Befreiung, il m'a libéré de mes peurs, hat mich befreit von meinen Ängsten, il m'a libéré de mes mauvaises pensées, hat mich befreit von meinen schlechten Gedanken, de mes addictions. von meinen Süchten. Par-dessus tout, dans 1 Pierre 1,18, In 1. Petrus 1,18 il est dit que nous avons été rachetés de notre vaine manière de vivre. steht geschrieben, dass wir frei gekauft worden, losgekauft worden sind von unserem nichtigen Leben. Notre vaine manière de vivre. Unser nichtiges Leben. C'est extraordinaire. Es ist wunderbar. D'avoir été, pourquoi tu vis? Warum Ça lebst du? sert à quoi d'être là, de souffrir? Ça Was sert à quoi? bringt es, auf der Erde zu sein, zu Il nous leiden? a libérés de cela. Hat uns Il nous fait befreit. entrer dans ses promesses. Lässt uns in seine Versprechen reinkommen. Mais mes amis, Aber meine Freunde, les promesses de Dieu, die Versprechen Gottes, l'héritage terrestre, die Versprechen der Erde, toutes ces promesses, all diese Versprechen elles sont conditionnelles. haben eine Kondition. Et quelle est la condition? Was ist die Kondition? Quelle est la condition, ma soeur? Was ist die Quelle est la condition? Der Glaube, Gehorsam. C'est l'obéissance, mes amis. Gehorsam. L'obéissance Gehorsam. à la parole de Dieu. man soll dem Wort gehorsam sein. L'obéissance à la parole de Dieu. Gehorsam gegenüber dem Wort Gottes. Parfois, je prêche sur le thème Dieu a un problème. Manchmal predige ich über das Thema Gott hat ein Problem. Was? Dann sagen die Leute, was? Ist das möglich? Ist das überhaupt Est-ce que c'est possible? Dieu a un problème? Ist es überhaupt möglich? Gott ein C'est quoi le problème de Dieu? Was ist denn das Problem Gottes? Depuis le jardin d'Éden jusqu'à aujourd'hui, c'est quoi le problème de Dieu? Seit dem Garten Eden bis heute, was ist das Problem Gottes? Aber was? C'est notre désobéissance. Das Problem ist unsere Ungehorsamkeit. Notre désobéissance. Unsere Ungehorsamkeit. Dieu dit, mais si tu étais attentif à mes commandements, si tu étais attentif à ma voix, Gott sagt uns, wenn du doch nur gehorsam wärst gegenüber dem Wort, gegenüber meiner Stimme. on est parfois comme des automobilistes Manchmal sind wir wie Autofahrer. qui roulent à gauche, Die fahren nach links, qui brûlent les stops, die fahren, wenn es rot ist, qui passent les oder beim stops, Stoppschild. les feux rouges. Je sais mieux, Ich weiß besser. ich weiß besser, ich bin. Früher war ich, j'étais un automobiliste fou, Ich war früher ein verrückter Autofahrer. aber ganz verrückt, Aber ganz ganz krank in meine meiner Normalität. Ganz krank.
Mais les hommes sont comme ça. Die Männer sind so. Et parfois, les chrétiens aussi. Manchmal die Christen ebenfalls. Je vois des chrétiens partout où je vais. Ich sehe die Christen überall, wo ich hingehe. Mais comment tu peux vivre en faisant le contraire de ce que Dieu demande? Wie kann man leben und das Gegenteil tun von dem, was Gott dich fragt? Et après dire, oh Seigneur, est-ce que tu existes? Da bist du da und sagst, Gott, existierst du? Ma vie ne marche pas. Mein Leben funktioniert nicht. Est-ce que tu as essayé de mettre de l'essence dans ta voiture qui fonctionne au gasoil? Hast du schon mal Benzin in ein Auto gesteckt, das Diesel benutzt? Benötigt? Quand j'arrive à la station-service, Wenn ich jetzt bei der Tankstelle bin, j'ai envie de mettre de l'essence dans ma voiture möchte ich Benzin in mein Auto reinmachen, parce que c'est moins cher. weil es billiger wäre. Et c'est pas une bonne idée, n'est-ce pas? Aber es ist keine gute Idee, oder? Et si je le fais, Wenn ich es tue, je ne peux pas aller voir mon garagiste et dire tu m'as vendu une voiture qui ne fonctionne pas. kann ich nicht zum Garagist gehen und ihm sagen, du hast mir ein Auto verkauft, das nicht funktioniert. Il va me dire il fallait lire le mode d'emploi. Er würde mir sagen, du hättest die Anleitung lesen sollen. Mes amis, nous sommes comme cela. Meine Freunde, wir sind so. Et il ne faut pas. Und man darf nicht. Nous devons apprendre à obéir à la parole. Lernen, das Wort Gottes gehorsam zu sein gegenüber dem Wort Gottes. Parce que quand tu obéis à la parole, alors les choses sont plus simples. Denn wenn du gehorsam bist gegenüber dem Wort Gottes, dann ist alles viel einfacher. C'est plus facile. Es ist viel, viel einfacher. Ta voiture, elle marche mieux. Dein Auto funktioniert besser. Ton corps fonctionne mieux. Dein Körper funktioniert besser. Tout est plus facile. Alles ist einfacher. J'aimerais vous poser une question. Ich möchte euch eine Frage stellen. Combien de promesses de la parole de Dieu connaissez-vous par cœur? Wie viele Versprechen Gottes kennt ihr auswendig? Tout, dans ce Il y a 7000. Wer will? mais combien en connais-tu par cœur? Aber wie viel kennst du auswendig? Qui connaît plus que 50? Wer kennt mehr als 50? Mais als 50. Qui connaît plus que 30? Wer kennt mehr als 30? Ah, c'est bien. Ah, c'est bien, c'est bien. Mes amis, Meine Freunde, si nous ne connaissons pas les promesses de la parole de Dieu, wenn wir die Versprechen Gottes nicht kennen, nous ne connaissons pas notre héritage. dann kennen wir unser Erbe nicht. Et si nous ne connaissons pas Wenn wir nicht kennen unser Erbe, notre héritage, dann geht unser Erbe an uns vorbei. il va nous passer sous le nez là. Parce que Es wird vorbei. Wir werden es verpassen. comment est-ce qu'on va hériter cet héritage? Wie können wir dieses Erbe erben? Comment hériter? Wie erbt man? Quelle est notre arme pour hériter Was ist unsere Waffe, um zu erben? la parole de Dieu? Es ist das Wort Gottes. Mais la parole de Dieu, Aber das Wort Gottes c'est un livre là. ist ein Buch. Un livre ne gagne pas un combat spirituel. Ein Buch gewinnt keinen spirituellen Kampf. Qu'est-ce qui gagne un combat spirituel? Was gewinnt einen spirituellen Kampf? Un schwert, Une épée. une épée. Et vous savez, quand vous imaginez un chevalier qui sort son épée pour un combat, Und wenn man sich vorstellt, ein Ritter, der sein Schwert herauszieht, ça fait un bruit, n'est-ce pas? dann macht es ein Geräusch. Et spirituellement, quand tu sors ton épée spirituelle, Geistlich, wenn man dieses spirituelle Schwert rauszieht, ça fait un bruit aussi. dann macht es ein Geräusch. Tu sais quel est ce bruit? Weißt du, was dieses Geräusch ist? Es steht geschrieben. Il est écrit. Il est écrit. Es steht geschrieben. Ça, c'est ce que Jésus Das ist, was Jesus a prononcé quand il a été tenté par le diable. gesagt hat, was der Teufel versucht hat, ihn zu versuchen. Il est écrit. Er sagte, es steht geschrieben. Et bam! Bam. Un verset. Ein Vers. Il est écrit. Et bam! Un Steht autre geschrieben. verset. Bam. Ein anderer Vers. Il est écrit. Et bam! Un autre verset. Nochmal ein Vers.
Jésus n'a besoin que de 3. Jesus braucht nur 3 von uns. C'est pas beaucoup, n'est-ce pas? Es ist nicht sehr viel. Et nous autres, Wir, lorsque Satan vient wenn der Teufel kommt, nous faire peur, uns Angst machen möchte, nous mentir, uns anlügen, qu'est-ce qu'on fait souvent? was tun wir? On écoute, Hören wir, on réfléchit, überlegen wir, on discute. diskutieren wir, Tu as déjà perdu. dann hast du den Kampf schon verloren. C'est ce que Adam et Ève ont fait dans le jardin d'Éden. Das ist genau das, was Adam und Eva getan haben im Garten Eden. Ils ont écouté, Sie haben zugehört, ils ont réfléchi, sie haben darüber nachgedacht, ils ont discuté sie haben diskutiert et ils sont tombés. und sie sind gefallen. Lorsque tu es tous les jours, Wenn du jeden Tag, je ne sais pas où, moi, tous les jours depuis que je me lève, jeden Tag, wenn ich aufstehe, je dois combattre avec mes pensées muss aussi, ich gegen meine Gedanken kämpfen. avec tous les mensonges que j'ai. All diesen Lügen, die da sind, Est-ce que ça vous arrive aussi? passiert es euch auch? Ou quand vous levez, vous êtes comme un... Oder wenn ihr aufstehst, bist du wie auf den Wolken, Est-ce que vous sentez les anges autour de vous? spürst du da die Engel um dich herum? Pas moi. Ich nicht. Moi, j'ai toutes sortes de pensées qui viennent. Ich habe immer Gedanken, die kommen. Et je dois sortir l'épée. Und ich muss das Schwert rausziehen. Et avec l'épée, je peux conquérir Mit dem Schwert kann ich mon gewinnen. héritage. Kann ich mein Erbe. Et mon héritage, c'est ton héritage. Mein Erbe ist dein Erbe. Mes frères, mes sœurs, Meine Brüder, meine Schwestern, beaucoup d'enfants de Dieu viele Kinder Gottes sont des héritiers sans héritage. sind Erben ohne Erben. Et on ne peut pas rendre le Père responsable. Man kann den Vater nicht verantwortlich machen. Jésus a tout accompli. Jesus hat alles vollbracht. Il a tout fait. Er hat alles vollbracht, alles gemacht. C'est à nous de faire notre part. Wir müssen unseren Teil machen. J'aimerais terminer avec un témoignage. Ich möchte schließen mit einem Zeugnis. Quand nous étions venus ici il y a 2 ans, je crois, Als wir hierher kamen vor etwa 2 Jahren, une chère sœur avait donné son die témoignage. Schwester gab ein Zeugnis. Elle est née dans une famille chrétienne Sie ist geboren in einer christlichen Familie. et pendant 50 ans, Und während 50 Jahren elle a souffert. hat sie gelitten. Toutes sortes de maladies, toutes sortes de problèmes, insomnie, Verschiedene Krankheiten, Schlaflosigkeit, ganz viele Probleme und Schwierigkeiten. extrême. Extrem, wirklich extrem. Lorsqu'elle est venue chez nous il y a 3 ans, Und als sie zu uns kam vor 3 Jahren, elle nous a raconté toutes ses souffrances. hat sie uns alle ihre Leiden aufgelistet. On ne pouvait pas croire. Wir konnten das eigentlich gar nicht glauben. Et on lui a demandé qu'est-ce qui a produit cela. Wir haben ihr gefragt, was hat das produziert oder woher kam das? Elle est née dans une famille chrétienne Sie ist geboren in einer christlichen Familie et elle a été abusée par son père und sie wurde von ihrem Vater vergewaltigt, missbraucht, dans son enfance. als sie ein kleines Kind war. Et elle a vécu 50 ans de douleur et de souffrance. Sie hat 50 Jahre lang darunter gelitten. Elle était chrétienne, Sie war Christin, elle était missionnaire, sie war auch eine Missionarin. elle priait, Sie betete, elle servait le Seigneur, sie diente dem Herrn. elle était héritière, Sie war Erbin, elle avait reçu l'héritage céleste, sie hatte das Erbe vom Himmel empfangen. mais son héritage terrestre, elle se l'est fait voler Aber das Erbe auf Erde wurde ihr pendant gestohlen 50 ans. während 50 Jahren. Et un jour, elle a lu ce livre-là, Und eines Tages las sie dieses Buch elle a vu les témoignages qu'il y a dedans, und hat die Zeugen gelesen, die darin stehen. et elle a dit, mais est-ce qu'il y a une autre vie pour moi? Und sie sagte sich, gibt es für mich ein anderes Leben? Et elle est venue chez nous, on a partagé ensemble, on a prié pour elle, Kam zu uns, wir haben für sie gebetet, wir haben zusammen Zeit verbracht. et elle est rentrée dans un processus de conquête, Und sie kam in einen Prozess von einem Siegeszug. de conquête de son héritage. Siegeszug und das Erbe zurückzugewinnen. Et elle a vécu un changement Und sie extraordinaire. erlebte eine unglaubliche Veränderung. On a fait cette petite brochure Wir haben diese kleine Broschüre gemacht. von Überleben zum Leben, de la survie à la vie. Von Überleben, also von einem Leben, wo man überlebt, zu einem Leben, wo man lebt. Voilà, de la survie à la vie en français.
Ça nous parle. Das spricht uns an. Parce que Jésus est le Créateur. Weil Jesus ist der Schöpfer. Satan vient détruire tout ce que le Créateur a Der fait. Teufel kommt und zerstört alles, was der Schöpfer aufgebaut hat, kreiert hat. On l'a entendu tout à l'heure dans Ésaïe 53. Wir haben vorher gehört in Jesaja 53. Le châtiment qui nous donne la paix est tombé sur Jésus. Das ganze Leid kam über Jesus. Die Strafe kam über Jesus. Jésus est le prince de paix qui vient nous donner cette paix. Jesus, der Prinz der Freiheit, der uns diese Freiheit gegeben hat. Il a payé le prix pour que nous soyons en paix. Er bezahlt dafür, damit wir frei sein können. Mais en face, il y a un voleur. Aber auf der anderen Seite gibt es diesen Dieb. Et ce voleur, Und dieser Dieb on ne peut le vaincre können wir nur besiegen qu'à travers la parole de durch Dieu, das Wort Gottes, à travers l'épée de l'Esprit. durch das Schwert des Geistes. Et encore une fois, la parole de Dieu ne nous sert à rien tant qu'elle demeure dans ce livre. Und noch einmal, wenn das Wort Gottes nur in einem Buch bleibt, bringt es uns nichts. Elle nous sert à quelque chose quand nous sortons l'Esprit Bringt uns etwas, wenn wir es herausziehen wie ein Schwert. et que nous obéissons à sa parole Und wenn wir gehorsam sind gegenüber dem Wort. et que nous prenons notre lit de paralytique Wenn wir unsere Matratze, das Gelähmte aufnehmen, pour marcher à la conquête de notre héritage. zu laufen, um unser Erbe zu holen. Mon frère, ma soeur, Bruder, meine Schwester, il y a des paralysés parmi nous. es gibt Leute, die heute Morgen hier sind, gelähmt. Il y a des gens qui ont été trompés par les mensonges de l'ennemi. Es gibt Leute, die wurden getäuscht von den Lügen des Teufels. Et Jésus ne t'accuse pas. Und Jesus beschuldigt dich nicht. L'accusateur le fait. Der Teufel urteilt über dich. Jésus est le rédempteur. Jesus ist der Retter. Satan est l'accusateur. Der Teufel ist der beschuldigt. Et Urteilt. Jésus, il te dit, Jesus sagt dir, lève-toi. steh auf. Tes péchés sont pardonnés. Deine Sünden sind vergeben. Lève-toi. Steh auf. Steh auf. Prends ton lit Nimm deine Matratze et commence de conquérir. und fang an zu gewinnen. Tu es mon héritier. Du bist mein Erbe. J'ai tout fait pour toi. Ich habe alles für dich getan. Ne passe pas à côté de l'héritage. Verpasse das Erbe nicht. Parce que l'héritage t'appartient. Das Erbe gehört dir. Lève-toi. Steh auf. Pars à la conquête. Geh zum Siegeszug. Et tu verras ma puissance agir dans ta vie. Du wirst sehen, meine Kraft in deinem Leben. Et tu verras ma puissance agir à travers ta vie. Du wirst meine Kraft durch dein Leben sehen. Amen. Amen. Alléluia. Est-ce qu'on peut fermer nos yeux quelques Können instants? wir unsere Augen kurz schließen. Seigneur, merci pour ta parole. Herr Jesus, danke für dein Wort. Et Seigneur, nous voulons nous placer devant toi. Herr Jesus, wir stehen vor dir. Tu es celui qui rachète. Du bist der, der uns freikauft. Tu es le rédempteur. Tu es celui qui pardonne. Du bist der, der vergibt. Je sais qu'il y a dans cette salle plusieurs personnes qui sont sous l'accusation. Ich weiß, dass heute hier sind Leute, die beschuldigt sind. Mais tu es celui qui a déjà pardonné. Jesus ist der, der schon vergeben hat. Et lorsque nous sommes sous l'accusation, Wenn wir unter der Beschuldigung tu sind, tends simplement ta main vers nous. dann strecke deine Hand aus. Et ta main parle. Und deine Hand spricht. Ta main parle. Deine Hand spricht. Elle parle à travers la marque du clou. Sie spricht durch das Mal von Jesus mit den Nägeln. La marque du clou qui se trouve dans ta main. Das Loch der Nägel in deiner Hand. Et qui nous dit, je t'ai déjà pardonné. Jesus streckt seine Hand aus und sagt, ich habe dir schon vergeben. C'est fait. Es ist vollbracht. Oui, tu es coupable. Ja, du bist Sünder, du bist schuldig. Oui, tu as mal fait. Ja, du hast schlechte Dinge getan. Oui, tu es tombé encore et encore. Ja, du bist gefallen und immer wieder. Mais j'ai payé pour toi. Aber ich habe für dich bezahlt. Tout est accompli. Alles ist vollbracht. J'ai payé. Ich
habe bezahlt. Et le Seigneur te dit ce matin, Der Herr sagt dir heute Morgen, lève-toi, steh auf, lève-toi. steh auf. Peut-être qu'il y a des gens qui ne sont pas sûrs d'être enfants de Dieu. Vielleicht sind Leute hier, die nicht sicher sind, ob sie Kinder Gottes sind. Est-ce que je le suis, est-ce que je ne le suis pas? Bin ich es nicht? Ou est-ce que je l'étais, je suis retombé Oder peut-être? war ich's und jetzt bin ich es nicht mehr? Vielleicht. C'est possible. Es ist möglich. Et si tu es retombé, Aber wenn du da bist relève-toi. und am Boden bist und steh auf. Steh auf. Et Dieu pardonne. Gott vergibt. Et ton héritage céleste, tu le reçois comme ça. Dein Erbe vom Himmel bekommst du so. Mais Dieu va plus loin. Aber der Herr geht Il weiter. veut te permettre de connaître cette liberté Er möchte dir erlauben, diese Freiheit zu erleben et te donner la force. und diese Kraft zu geben. La force qu'il a donnée à Élie pour continuer de conquérir. Die Kraft, die er Elia gegeben hat, um zu siegen. Alors pendant que nous avons les yeux fermés, est-ce que Unsere Augen geschlossen waren. j'aimerais demander pour gagner du temps à tous ceux qui ont été touchés par ce message ce matin, Möchte ich fragen, diejenigen, die berührt wurden durch das Wort, de se lever à leur place. steh doch auf, da wo du bist. Et on va prier ensemble. Wir werden gemeinsam beten. Est-ce que tu n'es pas sûr d'être un enfant de Dieu? Bist du nicht sicher, ein Kind Gottes zu sein? Est-ce que tu as besoin d'une assurance nouvelle? Brauchst du eine neue Bestätigung? Est-ce que peut-être tu te rends compte que tu n'as jamais vraiment donné ta vie à Jésus? Vielleicht erkennst du, dass du Jesus dein Leben nie wirklich Alors angenommen lève-toi. hast. Dann steh auf. Est-ce que tu te rends compte ce matin que peut-être tu es un héritier ou une héritière sans héritage? Erkennst du heute Morgen, dass du ein Erbe bist ohne Erbe? Ta vie est difficile. Dein Leben ist schwierig. Tu subis la vie. Du erträgst das Leben. Lève-toi. Steh auf. Dieu veut te donner la capacité Gott möchte dir die Fähigkeit geben, d'avancer et de conquérir. vorwärts zu siegen, zu erobern. Est-ce qu'il y a encore quelqu'un? Gibt es noch Leute hier? Alléluia. Est-ce qu'on peut prier tous ensemble? Können wir gemeinsam beten? Seigneur Jésus, Herr Jesus, merci pour ta parole. danke für dein Wort. Merci pour la vérité. Danke für die Wahrheit. Cette vérité qui nous rend libres. Die Wahrheit, die uns frei macht. Merci pour l'héritage des enfants de Dieu. Danke für das Erbe der Kinder Gottes. Seigneur, je te demande pardon ce matin. Herr, ich bitte dich um Vergebung. Je te demande pardon d'être passé à côté de mon héritage. Vergib mir, dass ich mein Erbe verpasst habe. Je te demande pardon pour toutes les fois où j'ai cru le mensonge, Jedes Mal, wenn ich die Lügen geglaubt habe, où j'ai fonctionné d'après mes pensées, wo ich funktioniert habe mit meinen Gedanken, où je me suis laissé voler, égorger, détruire. wo ich zuließ, dass ich bestohlen bin, wo ich getötet wurde. Pardon pour toutes les fois où je me suis détourné de ta parole. Jedes Mal, wo ich mich von deinem Wort weggewandt habe. Pardon, Seigneur. Vergib mir, Herr. Seigneur, je te prie ce matin Und ich bete, Herr Jesus, de me donner une nouvelle révélation. gib mir eine neue Offenbarung. Une nouvelle révélation. Eine neue Offenbarung. Ouvre mes yeux, Seigneur. Öffne meine Augen, Herr. Ouvre mes yeux. Öffne meine Augen, Herr. Seigneur, je reçois ton pardon. Herr, ich nehme deine Vergebung an. Et je m'engage à ta suite. Und ich engagiere mich, dir nachzufolgen. Je m'engage à la conquête de cet héritage. Ich möchte mein Erbe erobern. Merci de me transformer. Danke, dass du mich veränderst. Merci de transformer mon cœur. Verändere mein Herz. Que ton règne vienne dans ma vie. Dass dein Reich kommt in mein Leben. Que ta volonté soit faite. Dass dein Wille geschehe. Dans le nom puissant de Jésus. Im heiligen Namen Jesu. Amen. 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 Halleluja. Wir danken für das Wort. Halleluja. Danke, Jesus. Danke, Jesus. Danke, Jesus. Danke, Jesus.
Halleluja. Der Herr regiert. Er hat die Ketten zerbrochen. Die Gefangenen befreit. Durch seine Gnade sind wir erlöst. Amen. Also, wir laufen, wir erobern unsere Versprechen im letzten Lied. Wir nehmen die mit. Wir nehmen die mit, auch wenn wir den Raum verlassen. Nehmen wir heute dieses Wort, gepredigt wurde, mit nach Hause. Du bist ein Erbe, aber wir müssen auch unser Erbe ergreifen. Amen. Machen wir das nicht als weitere Informationen. Wenn jemand eine Bibel wünscht, ich denke auch unser Bruder ist hier, noch zu beten. Jetzt ist das Buffet noch eröffnet. Ich wünsche euch einen gesegneten Sonntag und eine gute Woche. Halleluja. Und die Freude an dem Herrn ist unsere Stärke, weil er alles vollbracht. Darum unser Erbe ergreifen und weitergehen. Halleluja. Weil Jesus möchte, der Vater möchte, dass viele zur Erkenntnis der Wahrheit kommen, das vollbrachte Werk. Halleluja. Seine Gnade. Halleluja. Weil er so sehr hat Gott die Welt geliebt, dass er selbst Mensch wurde in Christus, oder? Und er hat es gemacht. Er hat die Welt überwunden. Halleluja. Jesus Christus. Halleluja. Er allein hat die Welt überwunden und den Feind besiegt. Er ist gestorben und auferstanden für uns. Halleluja.
weil er bereits vollbracht hat. Halleluja. Das ist eine frohe Botschaft, gute Nachricht. Jesus hat alles getan, der Vorhang ist gerissen. Du kannst jederzeit, heute ist der Tag, wo der Herr gemacht hat, zu Jesus kommen und sagen, Jesus, ich habe erkannt, ich schaffe es nicht, ich brauche dich, du hast alles für mich erledigt. Und das ist Metanoia, das ist Metanoia, das ist Metanoia. Du erkennst, du schaffst es nicht, ein Werk und ein Gesetz zu erfüllen. Aber Christus hat alles vollbracht. Alles vollbracht für dich. Er war sündlos und nahm deine Sünde, meine Sünde und die ganze Welt. Gestern und heute und in alle Ewigkeit. Er nahm alles auf sich. Er wurde gerichtet, dass wir freigesprochen werden. Der Vorhang ist gerissen von oben nach unten. Der Weg ist frei. Und wenn du glaubst an Jesus Christus, dann bist du gerettet. Metanoia, das heißt, ich schaffe es nicht, ich bin ein Sünder, ich schaffe es nicht, alles zu erfüllen, aber Christus hat an meiner Stadt alles erfüllt. Und darum will ich glauben, diese gute Botschaft. Halleluja. Halleluja. Und wenn du, danke Jesus, danke Jesus, danke Jesus, danke Jesus, dass du für uns alles gemacht hast. Und wer an dich glaubt, ist gerettet. Und das Erbe annehmen und weitergehen. Ciao. Gott liebt